Malem Selasa saq julu sampun pelungguh titiang bicara bahwa pelungguh titiang niki adeq saq tetep dalem posisi entih mati, entih kedatengan malaekat maut. Sengaq lamun entih, insya Allah pelungguh titiang niki dalem keadaan siap. Aran jaq pelungguh titiang niki nike ngentih, insya Allah pasti tiaq siap. Laguq lamun ndeq ngentih, alias ite tepite, belum tentu pelungguh titiang niki dalem keadaan siap. Aran jage taoq diriq tetepite. Mare-mare tekendaitan buq ndeq napaq dalem keadaan siap. Buq ndateng ajal niki. Buq ndateng malaekat maut niki dalem keadaan ndeq siap. Buq berembe yaq tependait, berembe yaq tejari. Sengaq ie engkah yaq tao malik yaq tulak ojok dunie niki yaq ngulang. Hanya penyeselan doang saq yaq terjadi. Laguq nyesel saq ndeq naraq manfaat, nyesel saq ndeq naraq gune. Sehingge mangkin tengiring beriuk-riuk berajah, tengiring beriuk-riuk berusahe, eleq mbe pun juaq taoq pelungguh titiang niki, adeq tetep dalem keadaan siap, tetep dalem keadaan ngentih. Karena pelungguh titiang niki siap, sehingge piran pun yaq dateng, pelungguh titiang niki tetep yaq terimaq maraq niki. Buq salah sopoq care pelungguh titiang yaq persiapan diriq dalem saq entih mati, saq dateng secare tibe-tibe nike, maraq saq sampun tebahas eleq malem Selasa saq julu nike, paling kurang yaq tecare teletih napas niki berzikir. Napas atau embung pelungguh titiang niki, tatkale entame, adeq tetaoq entame. Nah, buq adeq araq kalimah zikir eleq wektun saq tame embung. Allah. Maraq nike masih wektun saq sugul napas, wektun saq sugul embung. Adeq tetaoq embung nike sugul, nah, buq isiq embung saq sugul niki kadu kalimah zikir Allah, sehingge eleq mbe pun taoq. Walaupun eleq dalem jeding misal, laguq taoq tuah isiq tembung saq tame isiq zikir Allah, isiq tembung saq sugul isiq zikir Allah. Nah, beleq jeding nike taoq ajal, pasti pelungguh titiang niki yaq selamet. Lamun juaq taoq rahasie saq niki. Nah, laguq niki ndeq napaq molah. Lamun tiaq ndeq terus-menerus yaq perajahan, lamun tiaq ndeq terus-menerus yaq letih. Nah, ie buq tiang kereng bahas niki. Sengaq niki salah sopoq care saq paling molah pelungguh titiang niki, yaq entih saq teparan aran kematian niki. Sengaq sedetik pun pelungguh titiang niki ndeq tuaq pisah kance embung niki, kance napas saq sugul tame niki. Sekejep mate ndeq tuaq pisah. Laguq jarang pelungguh titiang niki sadar. Jarang pelungguh titiang niki inget. Padahal niki embung niki salah sopoq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq beleq tipaq pelungguh titiang niki. Segale sesuatu nike jari begune Segale sesuatu nike jari bermanfaat, sengaq mesaq pelungguh tiang niki masih tekican tao berempuq. Masih tebedoe montor, mobil, bale, kebon, bangket, senine, semame, anak, bai. Buq temasih merase bedoe selapuq nike, sengaq tesaq masih berempuq. Mangkin lamun tuaq engkah tekican tao berempuq, buq silaq bainten napi yaq tebedoe. Engkah tebedoe napi-napi. Mawinan nike tesyukuri nikmat saq masih tekican tao bernapas, nikmat saq masih tekican tao berempuq. Isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tekedu embuq niki berzikir. Waktu tame embuq isiq niki zikir Allah. Waktu sugul embuq niki teisiq nisiq zikir Allah. Sehingge sugul tame napas atau embuq pelungguh tiang niki, ie mengandung zikir. Sehingge care sebener saq entan tesuruq, aden bau napas atau embuq pelungguh tiang niki ibarat kendaraan, ibarat sepede, ibarat montor, ibarat mobil, jari kendaraan. Nah, buq saq jari tunggang kendaraan nike adalah zikir. Allah, Allah, Allah. Ini setiap hembusan napas atau embuq pelungguh tiang saq sugul tame niki. Sengaq niki adalah salah sopoq langan, salah sopoq jalan bagi pelungguh tiang niki, care yaq periri diriq niki. Sengaq diriq pelungguh tiang saq setui jati, saq setetu-tetun, saq sebener-bener, ndeq napaq awak niki. Ndeq napaq aran niki. Sendeq neman araq awak niki, sendeq neman araq aran saq aran Sarke, diriq saq sejati nike ie sampun araq. Mbe taoq diriq saq sejati nike? Eleq sopoq taoq teparan aran alam arwah atau alam roh. Nike jari roh. Nah, ie lah buq tepiaqan takaq eleq dalem tian inaq temasing-masing. Ie 4 bulan takaq nike eleq dalem tian inaq sempurne bentuk kejadian, "Wa nafakhtu fihi mir ruhi." Ie buq tetiup diriq saq sejati nike, roh nike ojok dalem awak niki. Nah, ie yaq diriq saq sejati. Laguq pelungguh tiang paran takaq niki ie diriq saq sejati nike. Demen uwaq tetamaq ojok dalem takaq diriq saq sejati atau roh nike, ie buq berubah aran, aran nafs. Nafs nike artin jiwe, artin nafsu atau nyawe. Demen uwaq tame ojok dalem awak niki, sendeq neman tame roh aran. Demen uwaq tame nafs aran, ie buq kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap nafs, tiap-tiap jiwe, tiap-tiap nafsu pasti yaq rasaq saq teparan aran kematian. Ndeq kullu rohin, kullu nafsin, sengaq demen uwaq tetamaq roh niki ojok dalem awak, nah, ie buq naran nafs. Nah, buq nafs niki lah sebener-bener diriq pelungguh tiang niki. Nah, buq berembe entan tiaq periri nafs niki atau diriq pelungguh tiang niki? Nafs niki ie pade tulisan kance napas. Nun, fa, sin. Ie pade tulisan niki. Angkaq lamun mele periri diriq, mele periri jiwe atau nyawe, salah sopoq langan tiaq periri adalah periri napas. Berembe care tiaq periri napas niki? Aden saq tame mengandung zikir, sugul mengandung zikir. Ye care yaq periring nafas niki. Aden saq sugul tame mengandung zikir, aden teinget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan sendiri, diri pelungguh tetiang saq sebener-bener diri atau nafs atau jiwa atau nyawa niki, yaq teperiri isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari jiwa, jari nafs atau jari nafsu saq mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa diri saq tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Uleq ojok Allah Ta'ala dalem keadaan seneng dait tesenengang. Fadkhuli fi ibadi. Buq tame ojok dalem golongan panjak-panjak Aku. Wadkhuli jannati. Buq tame ojok dalem surge Aku. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki yaq terjadi. Napi bile pelungguh tetiang niki tetep lestih, tetep perajahan, napas saq sugul maupun napas saq tame niki aden saq berzikir. Tamen Allah, sugul Allah, sambil tesadar bahwa saq ican pelungguh tetiang tao bernapas adalah Allah. Kemudian saq tamaq ican pelungguh tetiang tao tamaq napas adalah Allah. Saq ican pelungguh tetiang tao sugulan napas adalah Allah. Nah, sebut Allah nike. Eleq waktu saq tame napas maupun eleq waktu saq sugul napas. Maka lambat laun Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq takdiran napas, nafs atau jiwa atau nafsu pelungguh tetiang niki jari nafsu atau jiwa saq mutmainnah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, maka jiwa pelungguh tetiang niki yaq jari jiwa saq mutmainnah, jiwa saq tenang. Mbe ciri-ciri jiwa saq tenang? Secara garis besar, dalem idup pelungguh tetiang niki tetep tedait saq teparan aran susah dait seneng. Lamun ndeq susah, pasti seneng. Lamun ndeq seneng, pasti susah. Bagi dengan saq bedoe jiwa mutmainnah, care terimaq susah seneng nike adalah irji'i ila rabbiki. Siq berkat saq amalan zikir nike. Tatkala teican susah, inget nojok Allah Ta'ala bahwa saq ican penyusah nike adalah Allah. Sehingga sabar waktu saq teican penyusah. Kemudian waktu teican seneng, inget bahwa saq ican seneng nike adalah Allah. Kemudian bersyukur, ye care terimaq kesenengan nike. Nah, niki yaq terjadi, ye tande-tande jiwa saq mutmainnah atau diri saq tenang niki. Ndeq luaq yaq mele uleqan ojok kembe-mbe. Mbe pun langan dateng sebab-sebab nike. Sengaq ie lueq sebab-sebab langan dateng kesenengan, ie lueq sebab-sebab langan dateng penyusah. Ndeq nuah kene gara-gara no, gara-gara ne, ie tetep atin niki adalah irji'i ila rabbiki. Ie tetep pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng, baik nike penyusah maupun kesenengan nike. Nah, lamun selain isiq Allah nike, jaq ie reken jari sobandar. Ie jari langan datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq lamun ndeqman sampe ati niki ojok jiwa saq mutmainnah, Pasti ndeq niniq ate niki yaq sampe Allah, yaq tebegejuh taroq benjang, wah, lamun ndeq gare-gare ie ndeq kemeni. Gare-gare ie opok sampe meni jari kene. Nah, mene uni, lamun ndeqman ate niki sampe jiwe saq mutmainnah. Sengaq araq sopoq lain oleq jiwe saq mutmainnah niki. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, dalem keadaan seneng. Karena selalu pandang ngisi ate, susah maupun seneng saq dait dalem idep saq bilang jelo niki. Selalu pandang ngisi ate bahwa penyusah maupun kesenengan niki, ie dateng lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jari buaq nike adalah mardiyah. Tesenengang, tetunah, tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie artin mardiyah. Angkaq lamun temele taoq, tedemenan atau ndeq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ideng beleq diriq. Apakah seneng? Apakah rede terimaq takdir saq wah ketentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi aran takdir? Selapuq pendait dalem idep saq bilang jelo. Susah seneng niki. Apakah yakin bahwa susah seneng niki ie dateng lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Buq rede teterimaq, seneng teterimaq. Ite seneng sengaq insya Allah Subhanahu wa Ta'ala lengan dateng. Sengaq lamun wah dateng lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq seneng care terimaq, ndeq naraq istilah rugi. Penyusah masih ie melahirkan kebahagiaan tipaq pelungguh tiang niki. Andin tiaq tekican penyusah, inget saq lengan dateng penyusah nike adalah Allah, buq sabar. Niki adalah jari kebahagiaan bagi pelungguh tiang niki. Lamun tiaq inget bahwa di balik hidup dunie niki, ie araq hidup to akhirat. Araq niki. Ie jari kesenengan, kebahagiaan eraq to akhirat. Berembe pun tante tekican penyusah, penderitaan, musibah eleq dunie niki. Yakin ate angen bahwa saq datengang nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq sabar care sikapin, care keterimaan penyusah, penderitaan, musibah nike. Maka niki lah yaq jari kesenengan, jari kebahagiaan pelungguh tiang lemaq to akhirat. Maraq nike masih tatkale pelungguh tiang tekican kesenengan, tekican kebahagiaan, kelonggaran, kelapangan dalem idep saq bilang jelo niki. Nah, buq yakin de niki saq ican kebahagiaan, kesenengan, kelapangan, kelonggaran dalem idep niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq bersyukur pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki pun ie jari kebahagiaan, jari kesenengan pelungguh tiang lemaq to akhirat. Nah, niki lah care sikap saq yaq terjadi. Napi bile pelungguh tiang niki terus-menerus yaq berlatih berzikir. Terutame sekali zikir napas niki. Sengaq mbe lei tentu adeq saran napas niki. Yaq tejok jeding, baye jauq tejok jeding. Pelungguh de sami saja deriki ye jauq napas. Ande ndeq bernapas, ndeq tao jok deriki. Bahkan saq sebut kalimah la ilaha illallah, saq yaq zikir bareh, buq tao sebut sengaq saq masih bernapas. Nah, ie buq tengiring terus-menerus latih zikir napas niki, sengaq ndeq tuaq lepas saq teparan aran napas niki. Buq niki lah salah sopoq langan, salah sopoq jalan pelungguh tiang yaq jelap sampe ojok jiwe mutmainnah niki. Jalan pelungguh tiang yaq jelap sampe ojok jiwe saq tenang, jiwe saq aman, jiwe saq teekuq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjang. Mangkin kalalang semedaq tekoq diriq, ngaku panjak Allah Taala. Laguq isiq Allah Subhanahu wa Taala belum tentu pelungguh dait tiang niki teaku. Sengaq lamun tetu jati Allah Subhanahu wa Taala, yaq aku pelungguh dait tiang niki jari panjak, pasti surge toq yaq teoloq, ndeq napaq melalui proses yaq tebisuq besiq to nerake juluq. Nah, buq syarat pelungguh dait tiang niki yaq teaku isiq Allah Subhanahu wa Taala jari panjak, harus pelungguh dait tiang niki sampe juluq ojok jiwe saq mutmainnah. Nah, jari syarat yaq sampe ojok jiwe saq mutmainnah niki harus lueq entan yaq berzikir. Tande-tande lamun tuaq sampe ojok jiwe saq mutmainnah niki selalu teride terimaq kadaq kedar Allah Subhanahu wa Taala. Berembe pun tan tiaq tetakdiran dalem idep saq bilang jelo. Yaq tetakdiran susah, yaq tetakdiran seneng, yaq tetakdiran musibah. Selalu teride, sengaq pandang tuah selapuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie koq naraq ungkapan selanjutne Allah Subhanahu wa Taala, "Fadkhuli fi ibadi." Buq pade tame ojok dalem golongan panjak-panjak Aku, manik Allah Subhanahu wa Taala. Arti niki, ie buq tiaq teaku isiq Allah Subhanahu wa Taala jari panjak. Napi bile Allah Subhanahu wa Taala sampun aku pelungguh dait tiang niki jari panjak, maka ndeq naraq lain jari balesan. "Wadkhuli jannati," pade tame ojok dalem surge Aku, manik Allah Subhanahu wa Taala. Nah, buq lamun tiaq kaji leq dalem ilmu tarekat, saq tekene jiwe mutmainnah niki leq tahapan keempat, taoq. Telu saq perlu pelungguh dait tiang yaq perjuangan juluq. Pertame amarah, kedue lawamah, ketelu mulhamah. Nah, baruq tiaq sampe saq teparan aran mutmainnah. Ie buq tiaq teaku jari panjak isiq Allah Subhanahu wa Taala. Ie buq tiaq tehadiahan isiq Allah Subhanahu wa Taala saq teparan aran surge eraq to akhirat. Napi bile leq dunie niki pelungguh dait tiang sampun sampe jiwe atau napsu saq mutmainnah niki. Buq niki leq tingkatan keempat, taoq. Nah, laguq langan tiaq ojok tingkatan saq keempat niki salah sopoq adalah zikir. "Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub." Nah, buq jari dendeq saq sekedar tiaq andelan kelem Sabtu kance kelem Selase doang tiaq zikir, jaoq laloq ndaq saq tejuluq isiq mati. Buq mangkin niki tandelan napas saq sugul tame niki. Meme lain, meme taoq, napas atau embung tetame Allah, napas atau embung tesugul Allah, tengiring terus-terus menerus letih. Adeq saq sampe bae jiwe atau napsu saq mutmainnah bae juluq, ie pun tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala dateng ajal pelungguh dait tiang niki. Adeq saq tekican bae leq dunie niki, idup pelungguh dait tiang bahagie, kemudian leq akhirat idup pelungguh dait tiang niki selamet. Isiq berkat pelungguh dait tiang saq terus-menerus berlatih berajah, berzikir, nggih. Nah, niki perlu gati pelungguh dait tiang yaq terus-menerus yaq perajahan, terus-menerus yaq latih. Buq kesimpulan niki nggih, pembahasan leq malem saq mangkin niki, tengiring beriuk-riuk perajahan zikir napas. Ie kembe buq tiang kereng bahas niki masalah zikir napas. Sengaq ie penting laloq, ie perlu laloq niki. Ie buq tiang kereng bahas. Saq aran pelungguh dait tiang niki, lamun keindeng leq pengalaman idap siq diri pribadi, andin yaq sekali seminggu yaq ngaji. Lupaq saq tajah kelem Selase saq julu nike, siq celap kelupaq tiang. Mudah-mudahan pelungguh sami ndeq maraq tiang. Tiang siq jelaq lupaq. Napi jage tebahasang keleq minggu saq julu, mangkin lupaq tuah. Nah, karena tiang idap leq diriq saq kira lupaq, ie bekekeran ulang niki. Ie bekekeran ulang. Laguq sampunan sekedar piaq dengah doang niki. Adeq saq langsung praktekan, langsung perajahan, langsung ledin nggih. Terus insya Allah dengan bantuan, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lambat laun pasti pelungguh titiang niki yaq terbiase. Jadi, sengaq segale sesuatu pelungguh titiang perajahan doang buq tetao. Silaq HP doang kesengke, nekan HP colek niki. Laguq ngoneq-ngoneq laguq naq perajahan taon. Kanak kodeq diceket, siq kembeq siq keran berajah, siq tabah siq bani berajah. Bu segerah pelungguh titiang soq rambo kedeq tabah ndeq berani. Yaq perajahan zikir napas niki. Padahal leq teru mati, kena gedaq-gedaq berajah. Nah, bu araq sekediq napas tame Allah, napas sugul Allah. Mbe pun taoq dait piran juaq tengiring bereok-reok pade perajahan.